Welcome to the leading site news. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdunver akorte ingjirdan aphan ta neli kardom piparlo, kardom. Nelimen Kolomsing Teron, non neli kedo ladak lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo, Chokihola havar mate Sarthe Tokbi arong alongsi do. Neli kopi apotsi kevang ma pulotangte nanglitum dak neli nung banner ketok kelongji, ladak ingdeng thomkep ra kethom angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak kepamanji alongsi dolo. Lasi komantu pensi labangso arong aje padoji ma, ma peman ponji ma pulotangte lata nanglitum dak theklongji, arni ketok do. Lasi dak dojo 28, 29, 30 lapen 1 October 2025 an. Lasi labangso arni, niphli apharman aphan ladak meipi kepamanji alongsi neli nerjaplo lapen neli non ladak kevang pen jasemet nanglitum laso news channel nangkelang aphan neli kepachini ponji ke lalo. Kopi pisi sik dangpon tang dolo ma lapen ko-an chunponlo ma lapen kopi chunche dolang ma lapen ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje la Nilip ahavar along kepatirpi pon ahavar amei atum pen chingki chethan ponji alam abang ke alanglitum ko-an akasiksak do ma, ko-an aningnak do ma lapen ko-an akejoi do ma lapen kopi pisi alanglitum kekim kerang pen danglok kepatang tang dolo ma. Lahai ke abirta nangri aphansi neli vanglo, lasi laso abirta nangtum nanglangdun-ik tha, nanglitum kadokave angton abirta kachini aphan nanglitum kecheng pen kejut laso abirta nanglangdun-ik tha. Kardom. Arnivang ason athak nanglitum aphan isi prekjak abirta kevanji aphansi neli non dak Sarthe Tokbi arong an vanglo. Kopi apotsi neli non dak kevang ma pulotangte non ingdeng thomkep ra kethom Karbi Zonal Youth Festival kebiji adimsi neli dolo. Lasi non neli ladak nangkarjap pen ke jasemet la neli rai harangli pen kachingki ponji alam ke lalo. Lasi non neli kedo ke lake Hemthengsong alongsi do. Lasi Karbi Hemtun, Karbi Hemthengsong alongsi do. Kopi apotsi laso along neli karjap pen aphan kachingki ma pulotangte ilitum la Karbi Karbak atum ke lahai hem kekim seta lapu kekim jongjong kali, ladak ke asok kepamat pon nangji do lapen kekim aron do, di kebat pon non kerak pon non ason ason prekjam prekjam do. Lasi non ove kimi atum ke lahai chinine tahai, laso apotsi angton alam kachini ponji aphansi laso hem kekim chihek pen ke kachini ponji aphansi neli alangli pen chingki than ponpo. To aphrangsi nangphan kardom pilo, lasi labangso ahem nanglitum kekim non alon do lapen ingjang o. Lasi laso ahem kekim aputhak nangli than pon-ik tha, Karbi atum along laso kekim aron atang do ma, neli lapusi kim nangji, lapusi plangno nangji, lapusi bat nangji, lahai hu jongsi do pulotangte nangli than pon-ik tha. Arnam tu. Tangte jo la pini arni dak ilitum, nelitum Sarthe Tokbi arong pen labangso ahem ke neliphan asi avarsai nangpironglo. Asi ahem neli sonsi pilo, sonsi pidet pen angdeng hoi pini kut tangho kam tangho lahai abang ke non nelitum alanglitum pen chingki chethanpo. Asi un-an ke neli ta kin thekthede ta ke bor-i pilo, iliphu iliphi atum kekim kerang ateng pen. Dambuk tangho damthak tangho pu non alanglitum aphan paklangpo. Hong phala lo. Lake. Ma chatai lo. Mane chatai pulote, chatai alongsi long athon eji pulo, long athon lo lahenlo. Ni mang ke lake, pu henlo, ilitum labangso aphrang iphu iphi atum ke lan hongkup alongsi peng aton biji pusi peng aton kebilo. Lake ilitum inghapi lo, inghapi along inghavari pulo. Labangso inghavari lokot ilitum dak ke hongkup lo. Ako, mahang pulo, ba Biroi anghap lo la non Pangkuvong ke. Aklong. Thengrorai pulo. Pang an lake Thengtor pulo. Thengtor pulo. An pen ko pu Tibung lo lake. Tibung pu kopi aphan si? Tongpli Tibung. Sang lo ti. Tibung lo. Sang lo. Anke Tongpli lo lake. Pang Tibung pulo. Pang Tibung lo. Pen ako te dak ke Langthenun pu dopo. Langthe abang nelitum sik tongthe kedetlo. Ta laso Langthe neli pasigi. Lasi lake anke neta bor-ipo. Ahemaripi, ahemaripo atum kedo adim lo. Lasi labangso ahem alokot ke pu ke kut ta ahemaripi atum nalo. Pu kedam thak pulo. Ti pu anat abang ke. Anke halaso abang ke Biroi Boroi angsong abang ke Voharli pulo. Lapen ako la kerak pakrang pakrung lo, la ke abang ke Urlin pusi pu ta balang ilitum ke chechinipet ke balang lo. Ko ladak abang ke Kam Atibung lo, Atibung lo. La non nelitum chelangbom ba Karjaprong adim ke Kam Atibung lo labang ke. Labangso arpong parpong jir pang anat lo, pang anat ke aphrang ke ilitum ke le hum vesi pachok per niyom apot lake phrak. Phrak pulote itum barpi barsui chiti adim lo labangso ingkok vong ke. Non neli kecheyongbom neri ari anat lake mane, lake pini jabor juthor pu alam kalilo. Pini arphek, pini kebi dang pongtok pusi chipulo, pongtok lo lapu ke. Aber lo rapso. Karbi Anglong arat lapen jasemet pen Lakhai 25 Nilip constituency keparlo, padangte Nilip constituency angkang lo kedo-an Karbi Kurpho arat aphan ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pi pajir-iklo, kardom. Lapen thu pini Nilip Press Club abitung pen dak ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapaman ponji along atheke jutang aklam along nangkahumri pen nelitum aphan ladak alir alon nangpachethang pidunji pu kevang apot aphrangsi media abitung atum aphan lapen Nilip Press Club abitung atum aphan nelitum dak Karbi Cultural Society Nilip Zonal Committee matangte thihek pen Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei pen alangtum aphanta akiro piparpiklo. Jasemet pen pini Karbi Anglong arat lapen Nilip arat aphan media pen matangte la pachethang asai pen pachini ponji ke lapu-ik helo. Penap arni niphai 28 pen ke nelitum ladak ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pangcheng ponpo, lasi ilitum jutang apharman matha pen ilitum ahem along son pharo son suri asai le dus tame ilitum che-o pen ladak jutang aklam atheke Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Sarthe Tokbi arong arlo kedo PHE matangte Water Supply Department labangso pathu aklam along kapaman ponji niphli along nanglitum nangcherap nangchedodun te meparpikji lapen ilitum Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei pen nanglitum aphan through la media pen chophasi ladak jutang along ardi nangpidodunji aphansi nanglitum aphan choningrilo. Non amat nanglitum theklongji dak pharlapi punon, donri punon, matangte lama kangthur adim punon, matangte hemtun punon, matangte mohor kachenep adim, chikimo adim, lapen thu Karbi hemtap, lapen thu hala hithi kulat, lahai ta nangtum langdam pulo theklongji. 95% abang ke ketangtang asonsi nelitum chetheklonglo. Lapen thu kachesik kachetang bom terang atum ta non amat terang 11 do, alanglitum penap arni porphai 1 lo tangte ladak jutang aklam along nangle-ikpo. Pining labang ke aningkanvang ason thakthak kachepate ason labang ke ilitum kan barim dopo, lun barim dopo, lasonsi ilitum keset kimi mate lun kimi pen kekan doji. Lasonsi pining prekjak abang ke sponsorship program nelitum hini kelong do. Isi abang ke lahenlo, hini angdeng raje kachepate matangte Miss Nilip, labang ke Ruve Cine Production pensi sponsorship piponlo, akehai Malong Timung, CEO Ruve Cine Production alangli pensi do-an theta la second Miss Nilip edition matangte hini angdeng raje chepate abang ke peman ponpo, lason thakthaksi Thong Nokbe kekat dak Karbi Lo Charli Asong aro atum pensi ladak Thong Nokbe kekat abang ke peman ponpo. lunsepo lunsepi kachopha pon do, labangke nanglitum theklongji dak Pingkhat alo lapen kachopha alo along ta ilitum theklongji, Jaimek alo along, haladak ilitum Binong Timung pen danglok, Binong Timung, Birsing Hi, Alisa Ingtipi, Charkle Teronpi lapen thu halaso Bronson Bey lapen thu Mandeso Rongphar lapen thu Todaphet neliphan dak ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along Tirikam Amei atum tangte reception committee atum alanglitum ta dak ilitum a local singer lo tang tema ning kachethenei, local chot kali, Karbi Anglong arat alangliphan chini, lake Sot Pherangke, alangli ta kejutsi anongve vangsi dak ilitum apharman lun nanglunpipo. Jasemet pen abangke kasiksak aret lapu ta kali, siksakse pin pu ta kali, seta chuning pen langdam pulo tangte pining abang asapso siksak chet, athe chuning kedamtang abangke nelitum nong-e aphan kepiji aphan nelitum matha jokplot, Nilip arat akanghon kacheto kethe thektik chuning nelitum, Nilip arat nelitum dam nangne pin chuning abangke jok aphan nelitum phone ta chokol nangne, nelitum advertisement matangte Nilip la isi WhatsApp group do, Nilip abirta pen danglok, Nilip post pen danglok, laso achatai along nelitum pi pen chuning abangke nelitum dam nangne pin. Inut ta ne ta piji, inut ta ne piji pu amatsi nelitum lakh isi ra suri throk nerkep bak atangka nelitum damde pin pensi nelitum longlo, nelitum nong-e pi aphan thangnat kasiksak ave, nelitum joipik. Seta pining abangke nelitum theklong abangke lahelo je jutang kachinghon he pu abang kali. Sop ta jutang aphan chinghonpik seta itum laso abang pining abang tangka atovar abang chingkinpik. Itum kadokave ta chini, laso apotsi pining abang nelitum asapso kasiksak abangke lahelo, non anta nelitum nong-e aphan kepiji aphan nelitum choklim kalilang, seta nelitum ning chethelo, athe apor dolang pini penap lapen niphli angbong nelitum along ning keme atum klangji pu nelitum ning kethe do.